Onchumurelia Ndizi TV emambiendengia asinkwale ni losomoroberio bwensakia entunda ya gatatu asebuna botambe tokosanga nabagani ao anene mono obobwate obumanyi asa sector ao tokuchakera siasa ensemo yechisemi obochenu na boigo asensemo elichiko asetukulia lero elituko liengencho kegima nande lituko liabene kegima sengencho nigo torabe tokumolekera asense ye sector yoboremi tobeto kumanya naraliaya agendrete ase ensemo ye sector yoboremi asi county chaito anene mono astoba to kumulekera county ya Nyamira buna nabe kubate yabiningo tole no mogenyo ito ase studio ase rieta Alice Manoti oyoromo waziri woboremi obotugi bwetugo na boigo oborubi bwechinsu ase atacha erebieka kolende abagagocha nomo director nerete anene mono sector bose ensemo yobo tugi bwetugo asengencho nigo bealiganiti kigima elinde kwene kinga omumenyi bwe county ya Nyamira nkwemanyole ayagendrete ime yensemo ye county eyo ase obo ime torigo isiko Namokwenda kusangana into gwetera sensemo ya Facebook Ndizi TV News digital asensemo yo mtandao na boigo na bukombwa zotera job maangi official na boigo wetera aso mtandao o YouTube Ndizi TV News na wetera se website www.ndizitv.net na boigo na bo ogotoma amaboli yao inkie koganete komanya igoro ye wizara yobo tugi na boigo wizara yobolemi na boigo oborubi bwechinso ase county ya Nyamira ase ndawe ngo komanyi nare iko genda gutuma maboli yao tomekerengere kiao kyagera bono nigo tobe tugochaka ase ntunde yeturachi gutwara enkwana ya bene na barobwo ase emambi yabono. Karibu sana ase studio Ndizi TV waziri, karibu sana imi Ndizi TV wakire buya mbuya abantu abogete kuru Nyamira abantu mbuya babokire yes. Oh, that's good. Bono tukuchaka asinti ya bene na otomanyia asamarie chang na kyokorokwa na ende wizara kiyote netera buranyolenga asenale ntato robia abanchwa abategereri nabo kwa ndimbia muri njeyete yane Alice Manoti omubaziri bobolemi obotugi no borubi Nyamira County. Tiato chase director nere tiato manya marieta na ende inkiate nerete mbiyamano muralia abategereri baminto na bali base batoligeti kukiza chionsi chingo kwa chionsi nya cha Gusii n'ensengima ase rieta angolo kwa Alex Misika inde mukurugenzi musaidizi ase department ya agriculture directorate ya obotugi wetugo. All right. Tuchakira sori waziri ekero kwa bete kokosoa ase ensemo ya serikali ya county ya Nyamira na ene nabato tebinga ndelio ryoso chageto waziri bwa buno waziri otenete amanene amangana yobolemi ngakikwanyorete ensemo yobolemi egendrete mi county ya Nyamira biamono iwa nasoete uno mwaziri mwaka 2022 November na kuliro mwaka iga ase gasiyu andi nkwiraniria omugabana amosinyarigo His Excellency nambi yamona soko ngemeremeyo na ndi nabona soete nekiriria nda kabisa giyo gutaka gukonya abagusii baito mono banyamira igoro yoburemi ikiagera miaka ya neonsi ase serikali jene ngona na berege nkuegeria abaremi igoro yoburemi na ndikero na nyorete na iru ikero gekene nake na tebeti monene mbia mono ngalibaga kolera abantu baitu egere tusikio buremi busio asa awenge na soete igo. All right, tocha se director ase ensemo ya umwaga kyo yosoete ase ensemo ya kobo director na inde ngikwanyorete anene mono ewizara eye ase obotugi bwagendrete mbia mono muralia ase serikali na korera serikali miaka 15 na soete mwaka 2009 kiyo twabata mangana national government counties kwa nchiracha
atwa na tumetuja se county ya district ya Nyamira ndiki ya Nyamira South so twacha kalende somya balimi na koboro keleria chinjira chingia chioko kinia mapatabo kurua se etugo ya county ya tika nyororo ono na to yanda na somya balimi na koboro keleria chinjira chingia chioko menta okonyora kwa kurua se etugo egere banyare go banyore ndagere baisaide na konyora eriego tigara baoni banyore nibo banyare osere yobotaka. All right. Okay. Waziri entwa ekero tutaracha kamangana iki chiserikali chichi county ndo bwate serikali enene yari gutenera kiregento asikulende tu abato koranga nigo serikali yaba yekobaga egati yechinsemo ochiase county abekobaga chinsemo chinde chikatigara serikali nsemo kechi motenenete inu na serikali ya county asensemo yo wizara yoboremi biamono sari boleli constitution ya Kenya hiyo mwaka 2010 ya rosetie county governments ande karwa omubaro wechi chinsemo chiri chigokoro ne county ne chinsemo chigokoro na national government obulemi obotugi no borubi nabo koroko bore developed nabo boli bwaena ne tumono guchase county government igo nonyana ba obisa bali balenge kokora national government ba obo somya bubulemi nibo baena ne tuguchi county bakaba developed na barabo egere county government ebe bono guchibusio nerera abege kulika abandi na gwaka na baba bete developed egere obo somya bo bali mbogenderere igo egasi enene ne liyo bwegeria bwe etugo bwegeria bwa aburubi bwegeria bwo bulemi bwe bimeri yawo BNCP at the artificial insemination veterinary services BNCP ni go bia bete developed igo egasi yonsi pio bulemi igebwenete gukorwa na county government lakini twarorire ase myake ya itiribuchi magega engusana na yabirororo nkenga tali chi function chonsi pi chiri chigokorwa na county government chia ena netwe nechibese chabo mete badebedenga function resources full of function so it's only function yabe the developed chibese chiri chonsi pichare go kolega si unigo chare nkogenda lise function yede so tokanyoranga chi function chinde chire echi county chibese chabo ni go chitigarite national muna bono indarwe example yani umworokere muna ubuyo twarorire ni go bokoretwa na national government wa umuru national cereals egere bwagenderera kurusugoro na balemi lakini chibese icho nigo cyabwenete kanga cyaetu the counties ba procure ubuyo babubeka ange na sabalemi bakobonyora ono ine example naru key function area ebwenera takoba in the county government lakini egokoro na national government so inare kinaro lile example yeah director asensemo ya wate bangwara kolete asensemo ye serikali enene no ukamanya uchakosoa ase serikali ye county ngaki orabe ko ukwanira maega yegati yemerobelio kwena no chiase county ase yonsi alenge ase serikali nikyo bokolere bwabeire ko chiaso mulimi ase county abokoreria bumulimi mbore ange mono wa ase Kenya national government otatigalende egento ke batara getaracha kabisa furie ase chi county buna mwasiri ka okwana ne chi function chon staracha buna policy machiko alopado no ale national government ingana ki bintu byanta bakoru kulingana na kere county bunere kolende chi county assembly cheto che county para saine sana kuhakikisha amachikalia atakire kora uburemi na bekire boronge agenda kulingana na kere county lakini rende na roro buna breeding
na amarwaire diseases ikachitware national control asinge njama rwere nara gutambuka kurwe county ya Muguchi yende wikatware njere ya mako akorigererwa korinde asubwenge aja to kombe ya serikali kuu eri yarenge kare na bono ase boniga obokoreri asumurimi mburange mono no murimi konyarare konya kabwango kwase twari ngakoro. All right. Igo nere bya kigima ensemo kitutigerete asekerenge kyo igore bokoreri egati ye county enene nabo igo county ani serikali enene nabo igo serikali ya county naki okobwatera nako eno kwabere ase myaka ikwarabiro bisi waziri okobwatera na anene okobwatera na kuko nene kiagera ngotebe gutolinga together everyone achieves more kero mo okobwaterana kero yo muino igako akonyora mono kubwabona ali gucha gukorera gweka igo kendi yonse togokora abo tukubwaterana na national government turi gukora kando na barabwikiagera nonye no mumurekera ewe nyomba gende kuruga mwaye tari akuruga immediately kiregento abakuna kubuli sebuna ekine kikiagakorirwo muna bone kero tubwate activity muna recently omugaba nango launch aringe a relaunch of AI eto arangirite aba obisa koru Kagri ne station yere kabete eye korosi chimbego ega partner na intwe ige karo tubwate activity na boto kubarangiri bato bwatesia ndo ndiri gukora antutweka nonye no bosomi Kenya Dairy Board ndo bwateri tukolinde amasomo ya obulimi bwe engombe ya mabere itwalingine Kenya Dairy Board ya Lisirunga bango igantu joto twale avocado day chikobaga ali Borabu dam side ikoro kwa Mansi resort nowadays ndo joto twale tukori kwa avocado day ni field day ikokwa na igoro ya avocado peke yake na nene goto kujutwara babisa bangi kuru national government kuru KFIS kuru AFA chi body chiricha national government chigokonya asekemeli ekyo yokere endo tokora ni goto kurangiria bataalamu bali based in national government bato bwatisi mwancho murigo Ndizi TV ni tukendete kusanga na Alice Manoti oyoro mwaziri bubulemi oburubi na boigo ase ensemo yetugo oyobwe kusanga nene na boigo mo direct korwase otenete amangana arengete etugo ase egati yekerenga bose egati emirimo ya no waziri noko mokonya umugabana we county Nyamira Amoski momenya liwekerania agenda yae asinge njoto maetenga niko mugabana we county ya Nyamira abwate birenga bitatu ase manifesto yae birenga byae niko bire bitatu tubwate kirenge getangani kere good governance ekyekonekinga oburayobya inclusivity ngatali gotigonde isiko na boigo ase ekirenga kya gatatu kirenga okorosi obonda na boigo kuligia mabaga yemirimo yakonekinga chibe orosiri emirimo emenge na asense moya mu mwaziri nkwa bogotebanga nore yange komokonya irinde gwikirania chira betega ko lira bake abamenyi be county Nyamira mo director ne Abigail Nyancham nchesera nge clip kia omwaziri Alice Manoti ega ukwanira anene mono igoro iyo kumusira umugabana wikirania eira yaye ni manifesto yaye iyo abetega ko lira abamenyi be county Nyamira eira gwakenyole ko akenyole na gotochesera turaranga na raria ya mwaziri abetega goteba anene muligelie manifesto ye gavana nanji tobulimi sana nabwatanganiti naende natagete umuroveri oyo o succeed ekyagera natage kumanya cyombe nirenga kire na marabaito mnabona tuguchikokora soil testing ekero tuguchokomnyoka gukora samples ya tutumire tuchikokora nabo turachituganie muroveri oyo gatuamanya ninki abali basimegete nali tukumanya mbuyo kabiraki buraganirigwe ase chinsemo wawo
nari kusaba naende uirorire gochiesa ase entunda yende linde tokenyore ase obwekera nikigera ntoigeti okenyoro bia anene muligerie manifesto ye governor nanji tobulimi sana nabwatanganeti naende natagete umuroberio yo o succeed ekiagera natake kumanya chiombe nire ngachire na marabaito nabona tuguchikokora soil testing ekero tuguchokomnyoka gukora samples ya tutumire tuchikokora nabo turachituganie muroberio yo gatwamanya ninki abalimi basimegete nali tukumanya mbuyo kabiraki buraganirwe ase chinsemo awa kingo kwenyerubia waziri chine chinga kichiri mwale gukora amaigerio umwaka weta anene mono gochia se bali gochikokora umubaro gusekwene kinga nkomanya bale naki sector oburemi egenderete ime county ya Nyamira mwaka oyeta asebego kwabete gotebanga omugabana we county Nyamira na nanje tabaremi kigima naende na nebegete nabete meroberio anene mono yokubasira koene kinga kubasira bale ase chinsemo nabo koene kinga noche kumusira ase nsemo yokoene kinga oberega wikirania ase wawikirania chira bete kakoriera abamenyi be county ya Nyamira ase egati ye emechando yabera samatoka kale nilinga abamenyi be county Nyamira niko babere botumeka obwoyo butaganiri ase ensemo yokubeka mugondo babira kube asinge batamaitinga liroberi mboyo kyo lititaite engane gotoreta ase ensemo ya soil testing egati ya magani bose egati ya mangana umugabana bete goteba se manifesto yae na chikwene kinga ngo cyari bakora obutukina bwe komanyanga amarobaya ari ime ya Nyamira nkiara be support ase enseme yo ngaimwa bere mu wikira una ewizara yao sema soil testing mbia mono sana na maene na his excellency umugabana Amos Nyaribo nanchi tobulimi ande nigagotebere kerali ukina nigalinge chairman ya 4K club ibona amanyete sana igoro yobo obulimi naende nigakurwanirira balimi kegera namanyete obulimi nabwo uti wa mugongo togoteba ese manifesto ya yabuna wateba aba alikunya gotebya bali muneke ronda asoe ninkore kiniki ebya ara listed muna na revamp extension na mente obo koreli mono buko somya balimi and soil testing nekoru artificial insemination subsidized nekoru and asebinde ebyo already na launch revamped AI ebyo kunga AI gochikomnyoka mono kubwabuna kwanyere sengenjo kwanye twatwalira bokongwa ke bwaba obisa bali ba ete number yabo obisa bakokoligasi bono ntwalika ba obisa na alika ba obisa ange 30 na kitu tukuchakira ande nonyene chipikipiki nchi aguru nke echininji nyakomentwa kirende okorukola ngamini budget yeri lakini bono mnakwa soil testing kineke kerenge kenene kiagera ekero twatumira obuyo myaka yonsi ipi amaraba arorekanire ngachenchirie pH bagoteba abeire mo acidic ke Gusii abeira maruru toratebe ekerara maruru none keremete crops ebimeri bitagete kunywa amadini kuru amaraba ime tiri kunyalekana buya so soil testing nere gochikoro kingaki lirobeli na kirire ninkiri bwate gerege kyake kubwamna kigana irikoba korora muri na tokwenda twapimo HB twaroranga manyingao nalinzake igona marabana bagupimu arorunga ninki geregeke egereke mentwe twagolire bifaa byo gukora ekemo asikire sub county guchakira naende egendo kiagera tutarakora mono na sinjwe mbura yaringe nyinge terigo korokere mburere nyinge era basokotwa false amachiwari false ikona kikiagera tutarakora lakini bifaa twagolire kiri sub county abo bisaba training basomibu muna baguchikokora twatebanire na bali toguchiko partner na barabu nago taito go partner na other bodies bunabono na Nairobi University batwalikire mu yuna barabo na ekole polytechnic yaito
ekerugie tai babwate na barabo tuguchikubwatira negere tuminyoke bwangu okora soil testing tumanye kutebali bali bagotoretera obuyo ngaki mbuyo kabira kyobo buratokonya mono kolengana n'ebimeri biri tuguchikosimeka igo n'omupangilio oire kipamba umbele sana n'omugabana ande einere amuringeire minyoke ndorenga amaraba apimirwe amachigo arurwe egere recommendation yobuyo nanu Intikaleta senseme ya waziri wikira liriga umumenyi we county ya Nyamira maybe nabo estimate bose obeko kurwa nkagerete wikira chinga kigite na bakonyoranga twa bitu chako morobiri kolengana ne merobiri betase bizara yao iko kanga no nyombo no twachakire mbure mune go chinseiga twanyo chakire ego ne mbura yo kegerete ebifambiro twasomeria abawisa igo ni botore tayari abantu bamento babe no bumaenenga wangu gotorora bali gukora mutinyo yo kaneiga I am sure ngonyo chaka turi all right yo gatatu yo kane ensemo yao director nkiora be commentera igoro ngane ngane yo ngane ngia His Excellency Governor Amos Kimominyaribo nabwate ebirengereri bia so mulimi Nyamira sengencho olimi bwensi pi okorwa samarabo just like na mwana ndibwensi ara abangina babiri baranyora abana chinse chimo lakini kero yo mind achikorera umwana wa kifi yake kwanyora abana abe baokina ase nchirere tofauti ayo maro manene usonyo ndaro moke kulingana mbale kibabu babwate namara banaro nabali buno mwana singe njeni mali bitochi kobeko ororo anya dira bandi kamaje ke konyora amadini ali tegere kurwa sidira ba kamaje kenge okina nano muri mraba ko anjanga nana asumugondo ye asinara usimeka usine orosiyaga gochimatiga wakora biya akora usimeka uchirogoro ndorigokora igonga uchirogora amadini narata ya samaraba one gento ke uchirogoro asogo pima marabaya no gotaka kumanya boronge ninki kera asidira bali yake umurimi egero nyoro bu amafunzo no bu oborayo borongenga ngo kyabanda gutumia bolibo gochikobeka madini ali ata ya samaraba egere achigotokororo ekemerkia ege chikukina buya na ase tugo tugo ya itoe nyinge ndagira toko yana asirira batokorusia ntutagete torore amatoke aya gakucha mono mapema sana agatonya kwa abalimi baito boseminga simeka rosia agete gosenda agete asegete na sande naro simeka gento kete kengao kerire yo tukutumia madini ya samaraba egere abalimi baito banyare banyore ndagere isinde bako etugo na ndende etuge yemako ba amatoke enibe saidi mbiyama county ya Nyamira ni gabalemi abango konyoranga nigo bako babakonyora engeri yabo gwetera ase okonia ebimeria onto bwate cha ento bwate kagwa ento bwate bintu aora kini kolende tukaranga umugaba nase manifesto ya beta katebanga egatia mangana bo ikontate kwane kinga na bengo sira balemi naso kwane kinga nkonyoro tuli amabera mange gwetera ase enchera yo kwane kinga tuabeire tokonyoranga chiombe chingi ya bosto konyora chimbego chingia nga yumorobero yo bego ikira bono iga asensemo yo kwana no chimbego chingia na boigo gosira obotugi chuchakana na waziri miyamano sana se mana nao tebe ase manifesto obolemi na baboire kipaumbele sana singencho abantu baita bange bategemete obulemi naende entuono buna totage togendrete ko basomi nigo tobegete kirenga gito buna asekere gento togokora tokore tomanyete ese togochikonya we grow to sell as opposed to grow and then sell yani umuntu akugenda orosige osimeka omanya kuchaka kuliginga yakoira gosotuga manya kuchaka kulengera ringa yakoira igo ekerenge gitekenene abantu baite singincho tokuru ku small scale producers tokuba tebi babwaterane asekere gintu kiri bagokora iganene abalimi be
chiombe na wate ba dairy tuko basomba ba chama buna common interest groups bono iga barosiri circles in every ward egere abalembe bonsi ipi bakorera kirege ntamo esababu ningi economies of scale na beko kwege songo ngaki keramo ko wetera na nigo gutumia chinke ko produce egere kwanyora the profit so asobolemi AI was breeding which ombe breeding ne bwate enseme nene sana na ende nero twachakire na batebi na omo gavana na relaunch yani kwenye yarore kanire kuditumia kidogo na tebe sababu ni elingaki aba obisa kwenye bakeire bako kolega CU na ende support for them egere banyole pigipigi egutara baminyokera guchikoena nembegu kwenye biachira nzake lakini bono umutinyo era bolenga ali chire kurukanan senyama ya ward no tu akorete relaunch togotebanga ba bekiru modelo kabisa asikere ward omubisa awocha begete uniform tari wocha tabegete uniform egere oena nembegu ase shilingi 500 ase ngenjo costiende county is excellent governor obeire gako akanira nakikoro subsidized igeki nake egetanga nigi akoliru lakini training igere continuous maite na toena nembegu enginya anyoro mulemi taigeri naki akomanya kire ngombe ga netie mbegu naki agokora amanya mapema egere tanyuru maite ga konyoru teri guchikobwata na ende ekere mbegu ya soire naki ngombe kurageri wegere ichigo to amabera isaine so binte binigo bire dogotebanga all or nothing yani to basiko kore kemo ekiagera nkeko gokonya ono gukora byonsipi onyo kwaena nire mbege nginya wike ngombe yura gerigubiya egwa macha isaine biya ere ndubiya egere tuchikonyora mabere isaine igo obasomya mbogendererete ngo bayemiza basoese chisako chiria ekero lese sako ekero dairy mill yabo sinyire kugura nabo kokobesa chibesa kurwese esako ogure dairy mill ochiko kwa ngombe yawo gose bayigwana biya batebi nonye ne company eri ekorosi chindagirecho erete bamulere asegete egere yale tuchipa kurwese sauce iba bakuna kugura kurwase bioski igo ntete gotebanga gere wholesome ndrugo somi nteke mogyoka totige bindi akikina chakire kurwase sako kire wode ne bwate sako ngosemia abantu baito bonsipi basoe na ende even a project nere gochigoche enya ya World Bank ekare yanyorire sako abantu basebiri chibese totebe 1500 nero ne bamente 1500 ende yani matching grant so bali baratoke ba soire ba registry na ende ba rule shares chibese chabe chabe chinyingake watapata mingi kuliko bali batarakorabo igo abo obisaba itu bali ground aina ala mangana bagendete gotebya abantu baito na nko bahimisa basoe na litoko baikera bwangu ko basomia amangana yonsi pia kuchikubakonya egere money in the pocket food at the yes awatebanga chibesa kichire mubuko nindagera mesa mwanchumuri Ndizi TV tocha si director ensemo yao umugavana nabetega ko launch ekrabira ko launchinga a obere ga ko yochaki apali mimba lenga wikira bono mwabere mu wikira usimwachakira wikira balemi byamano murari na matayari wa minto taitenda araro tota point kwa boli ntangani igore ya mabere enjira ye chombe chingia mategere yo minto yo torgereti na murari yo minto taiten ko inyoringa abata yansi bagotebanga egento terioroje nyana ngomboro charia ere okogwatera na kwebinte binde ekemo n'uroreri rwaye inguruki yanyu atakurasa asiyagwete sabibuli baye nandenga ngaki egerendire ngaki erageiri ngisema kierendeire ngaki ekoye gwendagere isaine ngaki amarwera gutangwa bateranga phenotype supposed to genotype as environment ibono byadese sekineire igonga
to chikonyora mabere maya akurwa se ng'ombe anya ng'ombe yenjano nyanyo to rorere ruya nande kindi gukoronde a point na rero mugabana achi dakarigereria ateba yaya ng'ombe to bade yamireji kichigo kini muremi ito kimurusi obotaka aro ali asago suguna ne ng'ombe nyora la point yakamo ose gerasi yakamo ayitari ana mayara chikwere chiro nande osa yanda ali singe njoto wochikoni nyoto reikuta mwanzo koigota mwanzo chikoni so ekagera rende agachako murugerio yo AI kuetera sabataramu tuachire ase chimbego chiko tuajode chimbego chingi ya kabisa chibwa chira nyare ko base county ya Nyamira na Gusii ito egere chinyare ko konyo muri yo chimbego tubwate chimbego chingi ya chire suited chichori chigariererwa bataramu makaranga eji njubana tachi chikorera sema ya Nyamira Gusii ito chitumie ndagereria rororo isaine egere chinyare gotoa amabere isaine abali mibaita abange bakire batwarira kerengere ringwenda ande farm Kimolo Nakuru Loret ngoch koliye ng'ombe iri okanyereta ukoyikia environment asoko yareta masingiro ko yareta masingaro ko yareta iga tali yale nalete ng'ombe mwana ora ya ansire korea yarugo kamwa mabera mangi ng'ombe yansa ko ruwa mabera make yagenda paka yakwa ngo imisaba libaito tiga babwaterane nabo sabaito the county ensema yobutugi tunyare gutaramo toro sichimbego chire suited chire chingia asoro kongorwa ito iba babo yenda ari tumejwa sinyinga ole tengombe guguikia kwanyere tire environment ngao engamna bono urusio mu songo Canada omoleta ujuko mosomeriga obanyorangu mu songo gawikara ngochakare go koliyenja yo adapt na gaiga ta kunyara go kore bunare go kora ali asaringe nande ngo chiko imisa bali mibaito iga agara kwanyolire mori yao egera kinande yato jandru moralia ande ngo anya bali mibaito baiwa manganaya eto kujitwa nyora chimori chingia se county ya Nyamira liba gabali beto bago chirera rende chikine tutware chimo chombe chingia nande to kubeka ya mori yembego eto ya mori ende nande to kubeka ya mori yumo chukolwe ng'ombe ye nande to ya mori ende tolere igo to kwenda step inye isano twanyora ng'ombe piwa breed emori ebne abasoka iga umuri mioni wono kwanyonga chiri to koros nainde ebako so ngo boli abale bategere baminto nabatasa maji beto bezi asumutoro chikorwa lera emori yao nenda mwamu yerere nyebeke muchio egere enyargo konya kwa amabere Burundi imyamano gingoira naenda se waziri omoroberio yoboko ena na chimbego chakire naende abale mimbali yange bosimwekerere omoroberio yo nibore nge continuous tari tuanyo chagete twayo relaunch what I can say bono dirie nabo montari ngi kurangirwa otebata kunyara wika maybe singencho epipiya yetalenge gasi gose kende kyagera lende bakuminyoka private balenge barororo lende na private lakini bona balemi bakeri digoli igo asibono iga ndatebe kere ward ngo report yeuna kera lituko ngo sabu bale chombe nonye ni bere kera lituko so it is taking up faster kwa bona yalenge konye ndatebe naso mwaka twa ikereire ange 22,000 cows have been served yes. All right, ini ngana ingia kigima. Bona ginguira na se daktari. Maega iyo kubekere ng'ombe mbege. Eye mote banga ere engia. Kobwe eye tobwate bone ye bike. Amatukari ngabose emyaka ere ngomonta muri myakويra amanya uchakora matunda ya ng'ombe. Miyamano moralia abategere baminto miyamana sifari kwa bodio moralia azenye ncho abali miya bange egente kengo batantanikere
ekero twabekera eng'ombe embego y'omupira tari eng'ineye gotwa amabere amange abuno abantu baitu bagochi batware abantu bari baitu gana bataratwara obumanyi bwaisaine lakini ndi nomogoko nga bari baitu banyamira abasomiri bagana yambanya goche nandi banyamanyire etwanyia embego egere emori yaye nere gocha gotwara chinguru chire igoro cha mabere mwengina igega to kubekera eng'ombe embego egere ngeri yeito na ekerengo yeito ekira semori emori ebune gocha ne tokorera na de tokonyera nenda mwo egere enyora mabere isaine tonyera tanguru ase byanda tonyetange kuru asa mamarwire mbali mbali tonyebeka asara yekorara asa achenwa gaya kegokoro mwaka oyo manenu swake myaka ebere tuyibekere embego eye bono nero tukagerete nandi tubwato bumanyese chimbego chiri twachorire goja Nyamira ego chotwara mabera amange kubwingina ekero yakore mitinyi kianda kawaida ng'ombe yonsi ekobori embege mitinyi kianda gotoya emori emori nero tonyerere ego twanyererire nero igetu etwegenete ng'a neba gatororo ega twayererire boronge nero kato tukoyebekera embego nero bono omwochokoro bw'eng'ombe eye ng'ina bono nero chotwara amabere ari igoro bw'eng'ina igo tokogenda tokonya go upgrade tokoyiruka ng'a upgrading nandrende His Excellency ne County Assembly ya Nyamira ne department yetu ntwa etiri chiko astogo chikoligereria ebimori biri byeri bitaisaini tobirobe se Gusii bata koroba se so no da castration bibe castrated egere bichiko nyara gotoa libaga yoko bekera chiombe chimbege chie county government ya golire His Excellency mugabana agolire egere tujugutwara gochumutua tujugutwara chiombe chingia asenge enjoy mori ebi bikebi eroma eringo manyere bwange kana ngombe taite embego na no omulimi otararora bono otarachikorora omugore bya jokorangiria atenya mori enga yakorere gas ona yakorere gas kwanyorana igo nga nturaikira target yetu tubwate nganchere akitora sense meyo musabe Abigail Nyancha muro yo mu director ito abagoto chiesera ekimugaba nabeteka okwana ensemo ya kanani kolengana nilichiko anene mono igoro iyo kwa magasi wechielie anene mono asabeta tenga baitiri chiko naende na mange baligeti gochikoikirana nabo igo akabaga korwa ekure ntindi gochiase bali babwate chieli asiko tiamwe tiangire libageli kumwa sabanga Abigail tocheserange kiribi utorenga na aliaya umugaba na bedega okwana igoro yeli chikelia igora kieri to ira a step ego kyomondo stego kye to eti chiko oye to komwaje yeli ko bai ligo eli kia biame ya 6 months chiko ingoteba 6 months kwa magazi ane wenda 6 months aina makosa lakini barororo toranjere wana kibu better breeds ane koromo nimwa chiri chingi yotumia huo ngoja tokore inspection tokore license tutwakoye permit aibona ntoko shirika naye lakini umuremyo kawaida ututaita bwaterane pega kwa pega tusuke mutwe tajana na mabere to oyino mugabana gwe county ya Nyamira Amos Kimuminyari bakwana asechira kanani anemono lirimu alenge gosiolia asobogia anemono igoro yechimbege chichingia chimonacho kwenda nago chiase abalime atabanga eligie kiremeti yenye 5 nemo nebwenerete yakwa magasi nonde bwenzi ora bagatoka neli etakiria magasi nabo barabiga kwirerwa igitambukiro ngichasore waziri ngaki abalime babere ukira inganeye abalime babere wawe soke linde chiri chabo cyagwa magasi bose ngakyo abalime ba county Nyamira babira kwirerengane ndiamono ngane igero singencho oche kwaletire AI is subsidized our
abantu no bali bakuminyoka barangirwa bagujuma ng'ombe kirigwa tembe ubunige kubasuka wono nabe kubasuka enyora kaeli gasibire njira abuka jirani gakure gasi nonye no uli ukorete mbe gwataraika wono lichikeli ni ulia yaete tuna county assembly naki chimoli chiri korengana nabo bisabaito abanyagitari ba veterinary na bayigeria ba livestock production baligerereti barorira sororeri rwabo chiringi ya chiranyale gotokonya chombe chitu chichikonyora amatorora amayago chikoreta mabera iseine ichine chichiko akwa magasi mugaba nagoteba lakini ngento kirito gutumia ngiri ikoro kwa magasi ase gesongu nigo gikoro kubadizo yani badizo gegotumika kufinya gekunata gegotumika kunata kebusima nabo nayo ateba koroba na inje natebire konatwo lakini nabonengera tenga konata milinga nali ikwereza yuko okora castration egere chieli echinchi base go compete ne AI eyego chikokonya abalimi baito igo omulimi oli oratoke buna kolengana nororeri rweli yaye nere good material abo sabaito nabo baguchikora inspection banye license akorera anene buoye lakini chinyinge nuko okonatua naende mberwete nonya nabwe stwalinge alikana nini go bagogete sana litukelio nabo barwete cheli cyaba chikanatua naende kere ward bono iga aba obisamba gendererete bagokora AI bakonata chirichi chirororo chirabasikoreta competition naende competition yetali ndonge kiagera ichiba bazo kominyoka bwango gutobwa no chibunade bamna chiro chimbwango chiko iwa roche natural systems the bull will discover faster kwa kuno monyene chiombe ago chiko ando maite anye elike iwiro mochi ande yachi okole gasi yororo egento kelige koro inbreeding yakore debi ebi turungu yani ebi moli bitali gukina ngombe bitali gukina mumanye tamangana ingolengereria na nyone se bibiliana abayiri ose abororeri oromo ibae tuibaga yoko breed yes Tocha sore director Alexa ensemo yao waziri otebrenga ase echirio akana nimba betaba gwesokia so bonge rine kwene kinga ngoleta bale chieri chabo chikanatwa akorobwa amaleta manyete kunya gwesomia asumuruguru gwensaki mwanju muri Ndizi TV bono ase ensemo ya goikira bono ngakioroche abalimi babere bagwesoka naende ingikera chikobera onde abali baratoki bakogenderera negekoreki bataligo yani bakogenda buna yakabere kale mbe yamano muraria odutwaga lenga alikanani karo twajagete omurobelio yegabwoko natachieri chida bwenereti abalimi bagogeta sana asoko nyora twachakiro twa restart twansiria sobuya amangana yoko beka chombe chimbego ande twansire ko natachio chieri chitabwenereti abu ase asumuchokanani mtu anatete chieri ange 10 kuwa base kenyoro kerikia bondeka nono insaliga chimatieri manatari nainde ndogendrete ase county ngima kuruerio kere wodi ya reportly at least chieri isano ya natirwe igomba libachire wetani isano bali isano lakini at least kere wodi ya kodre wetani isano ase ngencho abalimi bago kerete getende ekyo ase ngencho mbali gwakani kubesa kera kurwe ngombe yaye kunato igo injira torojo jumutua ntorigezeti tojo gotwara etugo Nyamira erengi ya mono kubwa county and ase ya Kenya kolengana nili chikeri nakani kwira nande asensema waziri ngetambukiri kekeri chiko mu miremiara baga kwire rukara tokinga kagendete ko gutumika chieri echi chitanje echi chitaraba approved ngera baga kwire getambukiro ki asinge njondo etetiri chiko fine nero ni aho chikoireru
lakini tutageti turaikiriga wekiagera balimi baitu babere bagoitabera eketende ekyo naende wangu iganto gendererete kubasomia ubuya okorabo muna togenderete gukora nigo tukubasomia nigo aseng'enjo tutararorondo resistiri so far onde tayo oirerwe kitambukero lakini umanyenge kere ejirani gocha konyore ng'ombe yaye ya ibirwe andara yeruka ya ibirwe nakaeliga ka jirani umanya ochire kuti nende nabara kwe fine nonyene ya shilingi ya 1500 ntoge teki raisibo egere abalimi baitu baiwere bakole it is for their good natwateba ebesa so mubuko ndagira semesa abo twateba ego ntuwa sababu ende togukorera getende ekyo no komenta mabere egera mabere aya bagochamo muna bono chikula ntobwate cha rueto na national government chiro cooperative chisiekire ekula ya igete na bandi esiekire ga bwesengenjo yaki amabere ataisaine mabere nki ataisanireti esengenjo chimbego chombe tobwate njira leta mabere isaine igo tutaite ko genda nikeliria ande kenene komenta mabere egere nonyene chikule cha cool amabere ina letu mbona mu igu industrial park ya Nyamira gento kege ko kwa agro industrial park negente kenene kigatagete amapato ya kirigento kelito torengerere ko nia gose ko process lakini quantities mubara Gusii quantities mubara bwe kemerie ekigose etugeyo eisaine naende naki bado ngenderete kuhimiza buna esako abalimi bakolere kirigentamo onye na avocado amo onye na mabere amo tuabeka amo egere cost of transport cost of chilling yaba collective abantu banyore efaida igo amabere nali gusio sana naende tukubayebereria abalimi baitu kiagera ngumumanyite ngano nyene chi country komesa East African Community ko gumulenga chi country chamuire go chamu asiki asengenjonga yamate kunyara to go it alone ono ntwe small scale producers ni tutora nyali we kolera kwanya kubuguli 2 liters o wate chambebere ga liesise pamanya kubuguli chilita isano gwatara mpaka nyansiongo na kiro muntu utalika bireyo na kiyali kunyaleka n'umuntu oyo mabuguli chilita 200 arete ibago kiro muntu akubuguli ayaye one example narwa igo kirigento gokorera mu gikuru kwa aggregation na kitobegete mutwe ase obukorere bwaitu bwa agriculture Nyamira mwazini gatebanga okorera amo nakyo babegete bosio asense moyo bokoleri ase county Nyamira nikone kinga abamenyi be county Nyamira anene mono bali wakora obolemi nimayetenga abantu abangi nonyanga karo mwalimu no mulemiare nonyanga karo mwakiri nabwate umugondo asegeta simire chinsiaga osatugete ngombe ase inaigatia mangana amangi agendrete imi county Nyamira ase nimayetenga wikera bono obolemi boigo ni ubogendete kuba egete kyomogongo ase ense echo akanya mwanchu muri Ndizi TV ni watwende gusanga no mwaziri b'uburemi etugo na boigo oborubi bw'echinsu imi county Nyamira Alice Manoti na boigo umudirector utinete ensemo yetugo asamalieta Alex Misika twende kugayana amangana amangi igoro yensemo ye sector yoboremi ime ye county ya Nyamira se mwanchu muri Ndizi TV tobasasuka ngwana turasumutimo ko omoke linde twenda chiduka akeiga cleaning kwena turasikete tambe tugende gusanga nabarobu bayotumanyina raliaya batwaliganireti naboigo emerubiro begete eline kone kinga ngusira bale omolemi anene mono ase county ya Nyamira. Ndizi TV.
Ubwansu Gusii. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Gudika Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabugate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko ni chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyesano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwate kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yuweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi ase skuru yo naboigo nkurwa bari echai ya sanne na lunch kubwati bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakase skuru yo omwano abegati yabari abake bakonyora migiryo yibrenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukuba kiresimi ase namba enoti isano na ibire marakabire isano na iseto ibire ayemo gose enoti isano na ibire iseto ibire ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation
ultrasound, CT scan, x-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwene bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa ogoke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere nanye gwanchira bare insurance chiko bwatya NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Mwanchumuriria Ndizi TV na kwareni bene asentunda yende asitoendete kusanga no mwaziri boboremi obotugi na boigo oborubwe chinsu ase county ya Nyamira asereta Alice Manoti na boigo omudirector korua se egetago kyobotugi anene mono korua se county ya Nyamira tondete kusanga mangana mange arengete sector yoboremi ase ngote ingo mwanchumuriria Ndizi TV na uganda kusanga ne twetera mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital na bokumba twetera mtandao na Job Mange Official twetera asense moya YouTube Ndizi TV News Ndizi TV News na twetera ase namba SMS ya 0792192384 asendoche asensemo ya Facebook mimi tudimokia tenga following from Umusasa base with my daughter Shanice Klaus Nyakesa. Good morning insake team in as usual. We going to chinga Kerandi Dennis watching live from Nakuru City. Asebo igondo chenga Tomoso Mikuru abumabacho nya igwanya mira wakire buya watching you live with my dad Mosomi Omura Mom Agnes Mokeira na igondo che Ocharo William otang good morning locked in from Sensi Kisii igondo che Evelyn Misiani Korwa Marani pamoja Henry Ochoki Korwa Kisii Counties Etivo City akondani Eric Osoro Koru Keumbwa Ritaro nikondani na igondo che Virginia Geslen Nyaps wakire buya live from Tara na bange baende totobwatia asenchira yemitandao ase omwanchumurire taraenda somotimo kuni tokumurekera amangana mange anene mono tobatukuliria ase sector yobolemi tobatukuliria ase boigo sector sector erengete amangana yetugo asoboto kwanira egatemero belio eserikali ya county ya Nyamira habere kobeka linde bene kwene kinga babere wa ukinia ekerengo kyobolemi ase county ya Nyamira gutatiga ebibyoka nimaetenga ama tukabwango iga ebintu mbente ko chenji amalemo akeire twabeto koranga nigo boyolire lya bereli woncherelia gutatiga obolemi nabo igobotugi ebintu binde mbire byebi une county Nyamira moko bamogosira waziri bya sana obolemi anene bwatwalire wote wameadhirika hiyo climate change moroche embura unayagachire naende unayakabeire ngana yabire byo change ile egoche nyolire ose yache nyinge at the wrong time abantu munabaga bakamanyire bunali engaki yo gusimeka nereriye ono nigo ya change ono etoko ganyerere embura ande anene ebimeli talinga nembura biganiti na mache igo twabeire tugokora infrastructure development ya irrigation igali bo mwagamo nyabomite galia structure nero ya rosiwe nene ya irrigation egere abalimi bwango iga bachikonyora amache akugenda si migondo yabo bakorere horticulture
chingini nabo chigusime kumwa ko mugima njiri kunya ko wanyange ngakiyembure kiagera bona amache nara available igo farmer led irrigation guchiri ko kipaumbele sengenjo tobe togo tegemea ngani mbura tukanyete nturi go chiko succeed sengenjo lirionye ganyete ekubura use ekero tanye ganyete ya ije nyinge ya sali so bono amasoma mangi nabega kuligera line kyabalimi barakole banyole small scale irrigation for their horticulture nonyene kahawa nabego kolerwa irrigation actually goronto walenge na bausaba commodities fund bali tayari kwa cooperative society support egere bakolere okonyora inputs cha coffee gose irrigation whatever barabe baganeti igo nkolink tora bale mbaito gochi other service providers bali babwate kende kera bakonye ase obulimi no butugi bwabo mono naende as climate change ntubwate ngo teba tore toje to simeke meteli ko ere agro friendly etaigo koreta shida so mugondo turusielia ekogosa raliroba ni ngona smile sengenjo emelingam noera ande melingam abagusimba nyanje sana sengenje gukina bwangu yaonu yalete bese na maene ko kolere igo lakini se department yetu ya environment bwangoiga campaign nero yoko usemelingam ase etabwenere tikoba asa machi naende ase ebimeli ikiagera nige kunywa macha mange ya kulira mache sechindoche naendo nya mache ga kuchikoera ego muroche chishida chiroro naende mwa inumwe ka banyene mwarorera abantu bamintu buna amache buna kabera sechindoche akei sababu ningi asengeje yo gutaya yalenda onoko yalenda noko yaruselia nabone milingamo iyo naende kusimike metelia egokonya chibambu chikrevelia neyende buna muratebwe igo ebintu nebinge bigokorwa bune county government towards climate smart agriculture ndobwate compost making abalimi bakotebwe buna kimukubeka refuse ibintu biri byonsi bimutaganetiamo egere bigere byatobire byagenda mugondo byakonya se okoro siriro balibe mo fertile ase emegondo yetu igo ebine bimo byabiria togokora in climate smart na ndatigire gaseri swali elio maybe gukubuli elinde na bongo yaza naende bona tikangiche sense mo ya director abantu abange bamayetenga igendo yuko nabingo koransi mekechae aba ngole ntuge ngombe yemo ngole yani ntuge chiombe tari ngombe ntuge chiombe nsimeke chinsiaga mbara manyongo bole mibonde mboro mbole mikio naendo mole miara yakora ilinda bega kwegendereria nonyanga ense ito kegende to wonchiriko miyamo no moraria bategere baminto bali motoro otorigere tuchinse no aho chinse nduwa taina chinyinge cyo botugi unabona nduwa to botugi bwe chinchoke nchoke nayo keranda so mubiso korete gentekia mubiso ara bani awite lakini nchoke ara ko endo lesa misere gentekia kuroro ekorente na nchoke na re bwate getukirinya sa to promiseti ngako era kanani si yoboke na mabere na moroje agirigacha no tubato boko na mabere so obole mwe chinchoke no bole mwe omo bole raisi sana asinge chinchoke ya turugo chikonye rigeri maji turugo chikonye rigeri nsiaga turugo rigeri ndagira turugo chikonye sibinga ya riwa magecha so obotugi mwe chinchoke na obole mwe omo bole toko imisa bali nyebaito ba county ya Nyamira na Gusii na Sengima banyare ko otuga naba science ba gata bangense ka ekora ekerencho yo mwali rakwe sengencho enchoke yene area ko enda ya kora seyo songe ba da population agerenda agera yatoka igo ase county ya Nyamira ndo to botugi bwe chinchoke kipaumbele sana na ntoda support tora balimi ande balimi to support bali bara ase byombe ndo kunyara ko na support mulimi oyomo to ko baikera ega bara amase
ase ebiombe boigo obutuwe chingoko nabaro buntoro sana ase ngencho abantu baito barwarire marwira soire abantu batebi gutia kuri nyama embaliri kali nyama endabo white meat ada white meat bigera ase ngoko ezwe nebintu binde so abali baito nko somitore na kubaimisa ne county government ngo konyera bali misana bechingoko buna se financial aid twa bali michingoko na njira toroje kigendrete turiye to the next level yoko basomi ya value addition torengere tobeke kuku dens kuku eating joints city market center jirichinene buna keroka ina abele municipality tobeka kanyomba kamoro toka kuku den ase molimia osomo na nchara agende anyala kende yonsiye kiangoko kimondo ebirenge metwe nyame togotiri everything na ndori eri Nyamira ari beganaro ne town chinde nchiroro egere tunyare korosie echiro ase chingo kechi chigo koreki chikone chinyare konwa boigo botugibe chinswe na robunto ndobete kipaumbele sana enzune roro chinero ye sara getia abantu liria kelal ko basomia kabiga no mugati ebintu bibwato omwando kurwa sebuku na ronto ete kipaumbele sana abale mibaito bechinswe ndabeba ngo baikera tole buno mwako yo eta twa konya abale myasoko bachimbego chinswe chindagira na kubakonya kole machindani tera tokoba technical know how lakini ukole makoropo no mulimi ukwelemera nande nkwaye asinge njo county ndo bati bolemu asuti ko mulimi ngasi mekechizo nkwaye akolema intwege ndo tokoba technical know how nechizwe chawo chakira lakini kala oniri ogura tali ngaye kuna andaye kwaye wechiwo chakira kako yesa nere chiwese chiri baenda bori na oro kiwasa akubura kuru egere nokuba asogo chakira kumwa boost nogo chaka kuchimutulende ogenda ndiamo aginkwira na asense mo ya waziri ntoro chaba abalimi abange me county Nyamira abange baboneka bakoro ubutugibwe engombe yemo yani bose basimika endagarenke yani ibakori bange babombara ikirase kerengo bakoni tango mwako oyo ngoja kubeka ndi mbusuro mondo tanga mwako ngo samurande na samulete yani konyoranga abange babe bago mbaliko beka sokoni miro berike mwabekire linde ko semya abale mibe county Nyamira bose kontelie birengalie bikurwa ase ogosmike binte bike nabo ogosmike binte binge nabo igo nchera kimubigete miro berine kwene kinga abale miaba ebindi bakoro bazikorosi ngwikira birechiro Ndiamo sana abalimi baito ko ba small scale tali is not by choice. I think no bulemu bwabero boke kero yo mulende quantity ya ko produce ire enke kolengana no bulemu bwaye buna bongani ono nigo to kubahimiza bachore bagochora kelia kolengana no bulemu bwao ngere kikelia oranyale ko produce in good quantities egere ko benefit mna tuwate bakale nako te mna niko tutaite ko basomi to change kurwa grow and sell to grow to sell if you are planning to sell you get where to sell first and then together mwamanyire ngaki ntwe chiro to kuchikoni nchiro gete na kiega nitie ekitogo produce kengani egere to work backwards into wade chiro egere to work which maiganga bono tega to produce uno umugoli atagete wera bagotana the consumer is the king egere abantu baito bachole kurwa semu na bono twachole chi value chain chiri to which go promote mono coffee bananas and avocado as crops na local vegetables chingeni egere asebyo bali bago chikocha mu bunamba tagete ekemo gose byonsi ebyo bago produce yamo to basomi muna ninki chire tagete na avocado for example variety kiye ebwate chiro ali
Okay enye chiro nereyo na kibatagete quantity ngana abali mibona beka namu simeka avocado ye teriko chikogani baga nyinge nabo simeka HI weta yiga e compound weta ekyagera avocado itiganeti teriko enda iguru mono na mwarorire nonyene litukolinde ndire twalenga liri goma e factory ekoro kunyankoba yabwate 5000 seedlings ekwa abali yani nonyene abali mibechae bate biunga naende no toteberere chae yoka bono naende simeka avocado along the boundaries would diversify so we are saying tochole bintu biri bikunyara ukoleka naso buli mu buli oboke naende bi will produce good quantities per unit area egere tunyale ko konyora amatoke tanyale konyora profit kurwase ekitogo kora muna bawo kora banyole market na kiki nago tebina okubwaterana koruna abaguri naba bakoro bakulima wikakobo wikatomanya ngaito kuchikoni tutarachikulima egere tumanye ntochaka kuligi muna bona perishables birito ku produce biro salika bwangu donchake kutara na biro bigo kubirigelie chiro ego goika omanye ngai omanye ku produce muna toko bakonya baikere chiro is through partnership naende chiparanko bachire muhimu sana samangane kabirayo ntwarora ngichi wikisa to chaelire His Excellency the Governor gakolonchi chiparangi chichi county government egere chibe wangu chiri chiko chikokonya abalemi nindo chenjigenda takorosi kuna nonye kera so inchira ne nyinge goikere chiro egokorwa wetera chipara chingia na wetera so ku link ne market ngotwara tole amatuko yo bosomia akoro ku exhibitions exhibition neri tuko tokoreta basomia bange totebegetie kemo buna linde twatwaleta liri goma Gusii alitombe Gusii sironga Gusii atwarite nyamusi tokogenda round egere abasomya bange baicha bande nabaguri abande mbali ba quality control kefis abaicha batebya baleminga ekeneke na bibiganirie egere abalemi bango chabenyorange wa produce eke wa produce tarikara kigetakire market ego wikere jiro is a factor of many things. It's not just nkiwa produce. Na kikita kile market at the right quantity at the right time. So ama fundisho na uchikota konya na kovera amo ko produce amo ko aggregate so that we can preserve okulenda mbisa leka muna bono chilling ekula dinateba tuse bintu bindi biri turabeke chinswime muna bona bale mimbalega ali Nyamira North women group wabwate a container wabwate freezer inside igere chingeni chiabo baletri ba producer batara chuikere chiro yabo babwate contract na abaguli Mess Foods in Eldoret ebakubeka chingeni chiabe freezer ime chiaganyera Mess Foods eche koi Gusii dryer egere chingini chia omigwa egere chivenga kentambake chikere chiro ibo kwikere chiro ne binte binge tokokora preserve make the roads train them aggregate all that is helping them to get market. Okay. Tuchasa asori director maite ndokwanira oboremi ndokwanira obotugi bwetugo naboigo oboru bwechinsu ndokwanira industrial park mugavana county Nyamira na betega kwaligania omuraiwense Dr. William Ruto akabaga kubeka ligena lyoboroso asense amasironga gochake bene industrial park ngaki industrial park irachi gokonya omurimi we county ya Nyamira Embiyamano industrial park ye ego chigotwara ebibanda se ensemo asekera ekemeli ego chiko oshugulikebo yasi industrial park ndugwate murobelio gotwara daily processing unit asa mabera abra usangere wonsi aja arosiwa apakiwa na indakora value addition egere
tutware gento togo Nyamira County Milk amabere aroseri Nyamira oboke na brobu ntwa tomoroberio tutware section ya semende ase oboke boko ba refined obe bottled we chichuba na tutware honey made in Nyamira Nyamira ntwate very good ntwate kwendengia masingara maya ase chinjoke chikonyara koba chiko samisa chiro sio bote na oboke wetu bwacheki ubwato kirenga ase Kenya intutore na mbe yamo ase gutwara obokubya kuti yabone michando neringa abantu betu mbara imuki enterprise yebya endero tutware obokubya ndubata matoke ndubata avocado ndubata mauga mbalimbali ndubata mete mbalimbali eyendera malioko so kero chincho kichigana chasa misororo chikoreta those nutrients kurase materia yabita soboke oboke bwa bubuya na inde Nyamire to twara oboke all round chinja kichonsi kasenjo ngakite twabati mete ngakite twabati mauga iko chinjo ke chikonyora asichiko samisa raisi na machi kuna tuwate igonga nchigo rosa mana konyora machi asinda sopaki ye still tutaito tutware a section ye yo process ibintu bye chingoko tutaito tutware se product ye chingoko chiko processed egere tutware chingoko chiko chikonyenyo chiauswa matumbo ne bintu byanda ebe packed unengoko unechitonya supermarket cheituira boigo ndubwa tomuroberio bo twale section yemo yokorosia endaira yetugo tunyo twara dende investors babeke factory yokonyora anyane dairy mill usere as much was chicken mash endaira yechingoko nechinzwe asinge nchaba mreto asale nene bakonyora asinge njuye chindagira kitibako etugo ere maguriari igoro yubona yageranga cost of production yande igoro chiwa siba tumia sokoro lita ya mabere usiri go produce ri na muri ngoko yande igoro eyo chikoke ryo muremi efaide yakonyora omayo so teso tware industry park tutware asendagira koroseriwa ego chiko ko translating endagira ne chiko baraisi asomulemi igobono ekero aho chiko ni bintu byaye na chiko nyore faide rigoro asinge njago tendagira maberaisi kinko ira na sore waziri asinge njono chebiro byabere byotonyora kegima entatorwe ekerengereri kyao kyomwerio anene mono igoro yobulimi bwe county Nyamira nabo igokwanire higatie meroberio omugabana we county Nyamira aberega kobeka irinde kororo bya obokoleri nabo boyo gukwanira ensemo yo kulikia abalimi ngakira cyo konyo mulimi ase igoti yankweli bageria bene pia mono sana ase emepangilio ya serikali ngotakere kwamanya abantu bao na kibangana na ndini kibabwate resources ose elevo yabo ya butaka usobotene nkunereri igo mubaro wabalemi usabantu baitu bonsi banyamira ensense mayo bulemi njaba matuka etiriga guchumaega na ende ntogenderere taso ndi bwensi omiseti gukora registration yeyo wono iga na ende twa train etie aba obisai goro muna ora chikonyara kuba go register nayo be ase umuroberio we county bitu abalete nigo twaigetie 96% tukanyora twabalirange 119,000 na nabwa bali banyamira wono self registration negendererete muna babekire gaiga moroche omoraria okobeka *616 *3# yani twachire digital weke *616 *3# na bego kworokereri guchinse buno kokora over registered in your ward ukubwati instructions munego teba mburantu agenda digital nonyene ne chaefe to waka na digitally igonto gendererete egero ndi bwense yo misetie atoka somo baro kende gyanzige guchutoka gego koru nonya subsidy naye watoka somo baro yo igongo chuko kugacha tole data bank yabali bibaito ase county
komuranje mugenderere kwe register na code yu twabekirwa ase screen bia mono naende omororeri omonene tukabwate guchigosio no yugo gosomia abaremi gwetera na twateba exhibitions extension various ways kubasomia kubatalira ase group chiabo lakini ntuganya ase muchikero omonto atari rwoye nima extension kale nawe yaringe go train and visit lakini njache ndikurwa bono nigo tugwikira abaremi gwetera ase group na gwetera ase cooperative na twateba bonegere amang'ana ayo achikogenderera His Excellency the Governor Nyariboniga ko bolia abantu baitu banyamira bonsipi muna muroche ku national government serikali te kuyagacha onye nturi kurwe bango so ase biwango biri bye bango biganiri kurwe gwase Nyamira County kolengana ne Finance Act bono twaboliwe turwe bango yaito egere twagache Nyamira naende His Excellency the Governor na launch cashless a week ago nga ebango yonsi pie kurwegwa tiri kurwegwa se chibesa chinyene cha koboko nige kurwegwa se umtandao mpesa unalitwa tokuru uchase kerato gwakanira NHIF ne bintu bindi kabireyo naende ngosaba ayo minto job ombekere eliye kwaro gumna to gwakana cashless na gambire na Abigail Nyanchama toro kinga anene mono omoroberio oyo cashless ochikoba area oyo bekira sensemo yembeo yes na ro toro cha sembeo yes nigo twatebigu na anya to tagete gwakana ebango ende yonsi Nyamira neba ne ya single business permit neba ne ya parking neba ne ya AI neba ne ya market dues okogenda *546 hash kwa what instructions egere gwakanira keria kwalenge gwakanira komoranje abali bonsi bakusangirerie bango nekira kibago chikogotebyo kole aso gwakane bango kwanza litukolia lero nigo twabwenderete koba miruka nerechire nene abamento bande bonsi pya bawaziri na bando bande no bali miruka kwegeria abantu bonsi pigoro ya ebango mune gwakanu anene wetera se cashless igo abali mule miruka nabo moko ruoborolinga na maene ikente kingo kwana ngegenderete bono iga ase chiro ya miruka ne chichiro chinde muna torache ko batoko genda egento kiagera twakora igo mugabana nigamanyete muna botambe twabere togotebange besikuru na bura betari yonsi egoika ebese buna twatebe tuwere nganga na ende mbundu enganga na ende mbundu ego kongaina nga gachange gusika cha chonsi so nakikiagerere bono twachire cashless ko moranje torwe bango egere twagacha Nyamira boigo na bondoche mubwate paybill ya 004646 yes seigo mwanchu murige Ndizi team na kwetumeka nene mono ase gwakana ibango bono tiangiche asensemo ya director karwange kerengele kyo mwelio naende obe gukubwatuka abosemi obwa cha somolimi asitakemo yamono yendo ndatebye atagere baminto na bali baminto bali batoregereti obotachiri osobonda mugondo bori tigatoganda mugondo tigatokonie bigokoro toro siendagire nyinge torie eyende toni abatachiri bamambie nabalimi igo mambiteika banyora na turaba mutachiri byamo all right waziri wakore buseno kwatengana ende ura rabigo teyumo rigelio Ndizi TV nabo igo koiraneri mugabo okwana igoro mugabo county ya Nyamira on behalf of umugabana we county ya Nyamira mu waziri gale umukorere umugabana use president ndimuna bono igandi gondega kwa niaba y'umuwaziri y'umugabana His Excellency Amos Nyaribo igo nigo ngobaganiria maya asa abalimi baitu ba Nyamira mono na kubasaba tubwatira naso bulimi egere tuyagache asa Nyamira yaitu naende tumo support kiagera umuntu ndibwenzi ora so bugambi ndagusabe kenene support asenga kiri ale sekerogo egere anyali gokoringa kiyi yaye nyasaye amoseseni egere abantu baito banyale kuyagacha na konyole bitoki na kukinia obotenengu baito
biamono. Alright, mbia so ikira naso muro birwensakia tebali tukolio mwelio waziri ntukuganitia ase studio ya Ndizi TV kira chinga kio bega kwenda gusenga n'abalimi baitu nabo igo gutumanyinga ngai mwaikire ntuchitugani kumanyanga mintinyi mekeke yali ngai mwaikira mngono kona imbego ngai mwa ligereiri amaroba mwaikire igo namangana amanga turagenda gusanga naino naendo mulikito kura se kaunti Nyamira Polikapokara nabega kubatalirane ni mono nakoranga ngaki emirobeli endrete ase sector bulimi ase county ya Nyamira monjo muri Ndizi TV mukwira ne limbia mono ase ngenjo nigo twabere tukubwatira na korwa ase mambi yarenge ya mambi kegima twachaka sinza 12 astwabe tukosanga naye amangana manga genda temense twa Kenya tobato ense myamagazeti boyo nego twabitokora nabageni korwa ase nene mono ebizare bulimi ase county ya Nyamira sigo gwikira bunongo tebanga twikira omwelio we asemurubiri bwensakia askolende ntaebe kumwira nelimbia mono Abigail Nyanchama nero baga kwene kichibichi kibiko na mariogi abire wekira asenchira ebekera naso igo bigara chinga kichina ba takairo burigero ni Ndizi TV lakini kolende nyona ngali tukolia aramisi unapotambe nelichi konto chitorangali mumanyibwa mangana nelichi kabaga tosanga na intwe igoro ya mangi agendrete ko ase ense yetu ya Kenya ase singo basabanga agenda kotengera Ndizi TV atenge nyizonko alirete emerobeli emiyantu bwate emerobeli kokokia emerobeli yo semina boigo emerobeli yo kumanya amange agendrete genda kotengera Ndizi TV nabo bwansu ubo mugusina batakeire litukuligia